Dede jumlah personil 36 orang dengan field commander Rangga Arichandra dengan second field Muhammad Kevin dan juga Kalista Fadia. Pelatih jadwal Eka Saputra Muhammad Reza Biantoro dan Muhammad Suram. Adapun lagu yang akan dibawakan yakni Tanah Airku, Sinanggar Hulu, Paris Berantai dan Yangko Ramayangko. Keseluruhan lagu tersebut terangkum dalam paket Nusantara. Hadirin sekalian, inilah drum suara SMP Negeri 5 Sungai Liat. Kepada pengunjung, apakah sudah siap? Field Commander, apakah unit Anda sudah siap? Kepada juri, apakah sudah siap? Field Commander, apakah band Anda sudah siap? Silakan dimulai. Semoga sukses. Performing 2023 program Nusantara Bangka Marching Championship proud to present drum band